man banta kerina kekelengen Tuhan, sibengketi ka me pekan doata i bas berngi si pelimaken enda, mbelin kal sura-suranta segelah kegeluhen bangsanta lit i bas mejuah-juah. Si kerina banci jadi sada bagin ras kitik belinna, e me adi pemimpin bangsanta, e me kalak si orat geluhna bujur, mehuli, adil, nggit ngelai, ras si mediate dingen kepate, nandangi kerina kiniseran rakyatna. Sedar nge kita maka pemimpin bangsanta labo ngasup nehken tanggung jawabna adi la kin kita sitatang-tatangen. Arah pekan doa berngi si pelimaken enda, si jadi perayakenta, segelah perpulungen pe ikut muat bagin i bas notoken pemimpin bangsanta. Guna nikapken pusuh ras perukurenta menaken kebaktinta i bas paksa enda, mari radu ras kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 270 ayat 1 seh ayat 2. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata, si mereken kepentaren man bandu. Sebab Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma, alu melumbar, dingen dem alu perkuah ate. Jakobus 1 ayat 5. Mari radu ras kita rende muji Tuhan, guna ndengkehken kerna Kata Dibata i bas paksa enda. Sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-endenta, nomor 184, siendeken kari ayat 1 seh ayat 2. Yesus Tuhanku, njaminisa, kerina dosangku tebusina, geluh si mbaru jujurkenna, meriah ukurku ngalokenca. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengendasanku rasa lalap. iberena pasu-pasu. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengendasanku rasa lalap. Temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Perpulungen si ikelengi Tuhan, tetap sikataken bujur man Tuhan, sebab enda me berngi si pelimaken kita ngelakoken pekan kebaktin, pekan doa. E maka guna katana si seh man banta, marilah sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, sebab igejapken kami mbelin keleng ateNdu man kami. Banci denga kami ngikuti pekan doa berngi si pelimaken i bas wari enda. Tek kami makana Tuhan si enggo ngajari kami, gelah kami tetap setia i bas ersembah man baNdu. E maka ate kami pe lako ndengkehken kataNdu. Ngarap kal kami gelah idemindu pusuh peraten kami alu gegeh kuasa Kesah Si Badia. Gelah tuhu-tuhu ngasup kami ndengkehken kata enda dingen makekenca i bas kegeluhen kami. Gelah arah kata enda, Tuhan, reh belinna kengasupen kami guna nandai Tuhan. Bage pe arah kata enda, reh belinna kengasupen kami guna ngeteh kerna tanggung jawab kami selaku anak Tuhan si nggeluh i tengah-tengah doni enda, i tengah-tengah sada bangsa, i tengah-tengah sada negara, selaku warga negara. Bagenda me pengarapen kami. Ajarindu kemahenNdu si dem kekurangen enda pe, gelah ngasup nehken sura-suraNdu bagi sentudu ras peratenNdu. I ja pe kami ringan Tuhan si masu-masu. Sebab reh kami ertoto i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas berngi enda ntah pe i bas wari enda, wari si pelimaken kita ngelakoken pekan doa, ibuat i bas Kitab Masmur 72 ayat 1 seh ayat 7. Masmur 72 ayat 1 seh ayat 7, bagenda katana, I bas Salomo nari, ajarkenlah man raja undang-undangNdu, o Dibata. Bereken min man anak raja kebujurenNdu, gelah iperentahna bangsana alu adil, dingen irajaina kalak musil alu bujur. Dame dingen mehumurlah negeri enda, dingen kerinalah ngenanami kebujuren. Irungguken rajalah kalak musil alu bujur. Isampatinalah kalak si kekurangen, italukenlah kalak si nindassa. O Dibata, isembah bangsaNdulah Kam. Kidekah matawari ras bulan ersinalsal denga, kerina kesusuren muji Kam gelah. Bali min raja ras udan si naktak i bas mbal-mbal bagi udan meder ngelitapi juma-juma. Gelah kebujuren erdalan kidekah geluhna, dingen kemakmuren tetap kidekah bulan ersinalsal. Bagenda me kata enda si jadi pengogenta i bas paksa enda, perpulungen si ikelengi Tuhan. Mejuah-juah perlebe kataken kami man banta kerinana, i ja pe kita ringan si ikut erkebaktin i bas pekan doa si pelimaken enda. Toto kami man banta kerinana, toto kami man bandu. Tetaplah kam sehat, malem atendu, meriah ukurndu, aminna pe melala si la bagi ukur terjadi bas paksa enda. Tapi tek kita makana kerina si jadi enda tentu ieteh Tuhan. E makana rikutken kata si seh man banta i bas wari enda, e maka nuriken kerna Salomo. Salomo selaku raja, ia ertoto. Ertoto ia guna dirina, bage pe guna anak-anakna. Uga ndai ikatakenna ertoto kerna raja, bage pe ertoto kerna anak-anak raja. Jadi jenda banci sidah bahwa Salomo selaku raja, ia pe mereken kesempaten man dirina guna ertoto i tengah-tengah kesibuken. I tengah-tengah dahinna si cukup mbue, tapi ertoto ia, janah lit sada si menarik i jenda si kuidah. Kai e? Bahwa Salomo sadar. Sadar ia kerna dirina, aminna pe ia termurmur kal selaku kalak si bijaksana, aminna pe Salomo selaku kalak si ikataken pentar, ia me si pentarna. Kenca ntah pe sope lit raja i tengah-tengah bangsa Israel. Tapi i jenda ia ertoto mindo, gelahna min ibereken Dibata man bana undang-undangna, ibereken Dibata man bana kepentaren bage pe man anak-anakna. Jadi i jenda teridah bahwa dia sadar bahwa dia bukan yang utama di dalam kepintaran yang dia miliki. Dia sadar dengan kelemahannya, dia sadar dengan kekurangan anak-anaknya. E makana dia sangat membutuhkan. Enda si pertama. E makana kai si iperlukannya? Bahwa pertolongan Tuhan itu yang sangat dia butuhkan, bukan dia. Sebab teh ia bahwa semua kepintaran, kebijaksanaan yang dia selalu lakukan si ibahanna enda, e maka rehna i bas Tuhan nari. E si pertama, e makana si peduaken dia sadar, sadar kal ia i bas kebutuhenna ras anak-anakna. E maka undang-undang Tuhan ras kebujuren Tuhan. Engkai makana bage? Karena igejapkenna bahwa dia bisa berperan dengan baik dan benar sebagai keluarga raja, adi Dibata si nampatisa, adi Dibata si mereken undang-undang Dibata man bana. E makana kai kin tujun undang-undang si ibereken Dibata? E maka i jenda katakenna undang-undang Tuhan ras kebujurenna, gelah uga kai tujunna ia mindo gelah kebujuren ras undang-undang enda ibereken Dibata man bana ras man anak-anak nina jenda, gelah ia banci merintah alu adil, ngerajai kalak musil alu bujur, bage pe gelah dame dingen mehumur negeri dingen ngenanami kebujuren. Seterusna ikatakenna gelah ngasup ia ngerunggui kalak musil alu bujur, nampati kalak si kekurangen, dingen naluken kalak si nindihsa. Termasuk pe ikatakenna gelah kehadiran raja. Kehadiran raja i tengah-tengah bangsa enda bali ras udan si naktak i mbal-mbal, bali ras udan meder i juma-juma. Ertina, kehadiran raja itu bisa menyejukkan, menenangkan, menghidupkan. Adi i juma-juma, banci kataken gelah banci turah ada kehidupan. Igejapken rakyat, igejapken bangsana. Ketika Allah ada, kelihatan ada di dalam kegeluhen raja. Pemerintahan raja, kepemimpinan raja bisa memberikan hal yang baik man rakyatna, hal si mehuli man rakyatna. E makana i bas si enda ikatakenna bali ras udan si naktak i mbal-mbal, sebab gambaren mbal-mbal jenda adalah kekeringan. Uga perluna mbal-mbal enda? Lau. Bage pe i juma-juma, uga sinuan-sinuan e sangat membutuhkan air. Labo banci nggeluh sinuan-sinuan e tanpa air. Jadi artinya, raja berdoa untuk dirinya sendiri dan untuk anak-anakna gelah dia berperan memberikan kehidupan, kesejukan, kenyamanan, ketenangan man rakyatna. Enda me si itotoken raja. Bage pe jenda ndai katakenna, gelahna min kebujuren erdalan, kemakmuren tetap lit. Kebujuren erdalan, kemakmuren tetap lit. Berarti jenda iajukna, iarapkenna i bas penampat Dibata, ia ngasup mereken kebujuren, bage pe banci ia mereken kemakmuren. Sebab memang situhuna perpulungen si ikelengi Tuhan, kegeluhen sada bangsa tergantung mbelin kal pengaruh pemimpinna. Bas gereja enda pe bage kang. Uga ulina sada gereja mbelin kal peranan pemimpinna. Termasuk jabu pe bage kang. Uga makana jabu e mehuli mbelin kal pengaruh pemimpinna. Jadi ertina arah kata enda ngataken bahwa pemimpin itu sangat mempengaruhi i bas kegeluhen rakyatna. E makana temanta sekalenda ngatakenca bahwa uga banci min ertoto guna pemimpin bangsa. Uga kita banci selaku bangsa Indonesia banci ertoto guna pemimpinta. E makana seterusna kai ka pertoton Salomo, nina kai, gelah bangsa nembah dingen muji Dibata. Jadi labo ia terjeng berpikir ngukurken kerna dirina ngenca Salomo enda gelah banci bersikap sebagai pemimpin si bagi si ngena ate Tuhan, bagi si nisuraken Tuhan, tapi ertoto ia guna bangsana, gelah bangsana, gelah rakyatna banci nembah Tuhan dingen muji Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, bagenda me i bas paksa enda pe. Tetap nge kita ngerana rusur kerna situasi sulit si terjadi tengah-tengah bangsanta. Labo kita ngerngadi-ngadi ngatakenca paksa enda e maka waktu si sulit. Tapi pengarapenta, kita banci mentasi waktu masa si sulit enda, selamat kita seh ku pendungina pepagi, seh ku ujungna. E makana kai tanggung jawabta selaku warga negara, selaku warga gereja, selaku kalak si erkiniteken, e maka ertoto. Ertoto guna pemimpinta, dalam arti bagenda. Kita ertoto guna pemimpinta, berarti kita pe nggejapken bahwa pemimpinta e maka labo sempurna. Jadi, i bas pusuhta nari ngasup kita ngaloken ia sebagai orang yang tidak sempurna. E makana bicara la pe ia sempurna, tapi kita menerima dia sebagai pemimpin, gelah ia banci jadi sempurna bagi si nisuraken Dibata, banci tujun pemimpin e mensejahterakan, memberi kenyamanan, erban kemakmuran, nehken kebujuren man bangsana, man rakyatna, i jenda memang harus kita ertoto. E makana gegeh pemimpinta pe lit hubungenna ras pertotonta selaku rakyatna. Uga pemimpinta ngasup memimpin bangsa enda pe mbelin ngaruh i bas pertoton rakyatna, e mekap kita. E makana kita iajuk guna banci nggit ertoto tetap guna pemimpinta. Genduari ertoto kita guna presidenta. Uga kita ertoto guna presiden ras kabinetna. Uga kita ertoto guna pemimpinta bagi TNI, Polri, bage pe tim medis. E makana kita ertoto, perban kai? Kekuatannya tidak cukup. Labo cukup gegehna APK menghadapi situasi si genduari enda. Tidak cukup kekuatannya, la cukup kepentarenna, la cukup kebijaksananna. Kita perlu berdoa. E makana ertoto kita supaya kai tujunna? Gelah pemimpinta enda banci bijaksana dan aturan mereka, aturan-aturan ntah pe undang-undang, ntah pe kebijakan si banna i tengah-tengah masa si sulit enda erdandanken pandemi COVID-19 enda, banci min kerina enda reh i bas Tuhan nari. Tuhan si banci mereken kepentaren, kebijaksanaan i bas peraturan-peraturan, undang-undang si ibahanna, kebijakan si ibahanna. I pengarapenta kerina enda ncidahken keadilen, uga makana benar, keberpihaken nandangi kalak si musil, bage keberpihaken nandangi kalak si itindas. Terlebih dalam situasi si sulit si genduari enda, mungkin ia pe latih akapna. Mungkin dia juga lemah, mungkin dia juga stres i bas ngalakenca. Bagi sidah genduari, melala pemimpin ntah pe baik tingkat pusat, daerah, cukup bergumul. APK genduari i bas membagi-bagi bahan-bahan atau bantuan, bantuan tunai langsung, nina ndai. Cukup sulit membagikanca, melala kal si igejapken kalak si kurang adil, si harusna ngalo la ngalo, si harusna la ngalo banci ka ngalo. Janah lit ka deba pemimpin enda merasa, "Ya, kenapa dia ngalo, kenapa aku tidak?" Atau ada juga pemimpin merasakan bahwa, "Ya, engkai makana kami susah?" Ras si debanna. Jadi, situasi enda erbanca maun-maun, lanai kita bijaksana. Pemimpin enda banci goyah, goyah prinsip kebijaksanaan, ntah pe keadilen, bage pe kebujuren bas ukurna. Sebab kai? Kerina pemimpin pe dilanda oleh persoalan si lit genduari enda. E makana i bas enda ertoto kita, janah sope kita ertoto tentu apa yang kita doakan itu juga harus kita lakukan. E makana pertama-tama kita harus melakukan apa yang kita doakan. Karena persoalan kita tidak hanya sebatas peraturan atau keadilan yang mau dilakukan oleh pemerintah. Uga pemerintah e, uga pemimpinta ngelakoken keadilan. La terjeng kebijaksanaanna ngenca, la terjeng arah dampar ia ngenca kita perlu notokenca, tapi arah dampar kita sebagai rakyatna pe. Bagi Salomo ndai pe katakenna, ertoto ia guna rakyatna, ertoto ia guna bangsana, gelah bangsa enda pe banci ersembah man Dibata, gelah bangsa enda pe banci nginget Tuhan. E makana itotokenna, berarti memang rakyat juga perlu ertoto, janah rakyat e pe nggeluh i bas pertotonna. Jadi jenda uga makana banci rakyat, khususna kita sebagai kalak Kristen, sebagai masyarakat Indonesia, sebagai warga gereja, uga kita pe banci taat peraturan. Adi sitotoken, gelah pemerintah kami, gelah presiden kami, gelah camat kami, gelah gubernur kami, gelah bupati kami, ninta ertoto. Kai si itotoken e pe harus kang silakoken. Jadi kita pe harus kang taat peraturan. Kai peraturan si harus silakoken? Kita pe, khususna genduari, adi lit peraturan si ibahan, pake masker, ula pulung-pulung, hindari keramaian, perlu saja makanan darat. E bana peraturan, siikutken. Gelah kai? Gelah memang doa kita itu benar-benar. Ula kari hanya terjeng pemerintah ngenca sitotoken, tapi tanggung jawabta ka guna ngelakoken mendukung pertotonta e la ka sieteh. Jadi harus ka nge silakoken patuh nandangi aturan. Sabap genduari adi la kin kita patuh nandangi aturan si ibahan pemimpinta, maka pandemi COVID-19 e langa bo sieteh katawari ngadi. Langa bo sieteh katawari enda berakhir. Adi ateta terdekahen, ate-ate kita nggeluh. Tapi adi ateta enda pedas dung, disiplinlah i bas kegeluhenta. Janah tetaplah kita ertoto. E makana untuk mendukung pemerintah, kita ertoto guna masyarakat kerinana. Gelah masyarakat pe banci dalam kondisi muji ras menyembah Dibata i bas kerina dampar kegeluhenna. Ipujina Dibata arah ukurna. Ipujina Dibata arah pengeranana. Ipujina Dibata arah kerina perbahanenna. Jadi dia bukan hanya memikirkan kita selaku masyarakat, la terjeng ngukurken kesenangenta. Tapi kita rukur guna kesenangen nterem jelma. Kita rukur ras berjuang ras ikut muat bagin untuk menciptakan bagi nina genduari new life. Uga kita membentuk, menciptakan kehidupan yang baru. Hidup baru maksudna bagenda, cara hidup yang baru. Mungkin kidekah enda labo kal perlu, ntah pe labo erdiate kal kita kerna uga bersih. Mungkin kidekah enda labo kita erdiate kal, uga kita banci makan makanan sehat. Mungkin labo peduli kal kita, si penting ntabeh. Kerna kesehatan kurang jadi prioritas. Tapi sekali enda kita membentuk kehidupan yang baru. E makana lit kalak si ngatakenca bas berita-berita pe banci siidah, bas Google banci siidah, kai nina, uga negara-negara, misalna Jepang, engkai makana jah mesunah akapna guna ndungi persoalan pandemi COVID-19 enda. Karena memang mereka biasa. Dia hidup bersih biasa. Hidup pakai masker biasa. Ngerana mehamat tungkuk biasa. Jadi mungkin adi kita kidekah enda, la ka bage kebudayanta, budaya hidupta la bage. Tapi sekali enda bagi anjuran, kai nina presidenta mbaru denga, "Marilah kita berdamai dengan corona," nina. Jadi berdamai dalam arti, biarlah corona itu tetap ada, tapi kita membentuk model kehidupan yang baru. Sibahan bentuk model hidup yang baru. Meriahlah siakap i rumah, uga makana meriah, sikap sibahan rumahta tupung kita i rumah e. Adi lawes kita kuja-kuja, bicara sedak pe siakap tangtangna make masker, pakailah masker. Adi labo lit kal perluna ndarat, rumahlah kita. Siciptakan kegeluhen yang baru. Adi kidekah enda meriah kal siakap man ku mall, ku kafe, ku restoran, sekarang kita belajar makan di rumah. Erlajar kita erdakan, gelah banci sitangger pangan sehat, bersih. Ersada kita ras isi jabunta. Jadi kita menciptakan hidup yang baru, cara hidup, tercipta cara hidup yang baru. E makana seterusna, tentu kai si terjadi, maka pengeluaran-pengeluaran kita yang banyak selama ini tentu akan berkurang. Kai ka banci siban tole dengan hidup yang baru, mau mendengarkan dan melihat orang lain yang kesulitan. E makana muncul hati yang suka berbagi, nggit berbagi nandangi kalak si deban. I rumah kita rajin beribadah, rajin arih-arih, hidup hemat, hidup sederhana, ras si debanna. Bagenda me iajuk kita perpulungen si kelengi Tuhan. Jadi bicara sulit gia ninta erdandanken COVID-19 enda. Lihatlah yang baik di balik kesulitan ini. Sinenlah si mehuli di balik kesulitan enda. Melala kal siidah si mehuli. Adi kidekah enda kita terbiasa makan di luar dengan begitu banyak mungkin hal yang tidak sesuai sebenarnya untuk mendukung kesehatan kita. Tapi sekalenda enggo banci bersih tubuh kita dari semua yang tidak baik yang mungkin selama ini kita tumpuk dalam diri kita. E makana, marilah, adi ndai jenda ikataken ate manta, ertoto guna pemimpin bangsa. Marilah ertoto kita kerinana. Sitotoken pemimpinta, janah silakoken pertotonta. Kita bukan hanya berdoa untuk pemimpin, tanggung jawabta bukan hanya berdoa, tapi melakukan apa yang kita doakan. Adi ertoto kita gelah pemimpinta bijaksana dalam membuat kebijakan, erbahan undang-undang, erbahan keputusan, tentuna kai si ipedaratna patuh kita. E ertina kita ertoto guna ia. Kai si iturikenna, kai si ibahanna, patuh kita. Adi bage silakoken tentu, enggo sinyataken pertotonta enda i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Bagenda me kata enda isehken man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita, meriahlah ukurta gelah wari si pepagi pe siikuti pekan doa i tengah-tengah gerejanta. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, marilah radu ras kita ertoto. KataNdu enggo idengkehken kami, Tuhan. Kata si ngajuk kami, gelah kami nggit ertoto. Sebab sadar kal kami, subuk pemerintah, pemimpin, bage pe kami sendiri. Uga gia belinna kuasa si lit i bas pemerintah kami, la terjului i bas pasu-pasu si iberekenNdu man bana. E makana ngarap kami, Tuhan, iberekenNdulah, idemindulah kegeluhen pemimpin kami bagi kata enda ndai. Gelah kami tetap ngasup, notoken ia gelah ia banci pentar, bijaksana, bage pe i bas nentuken undang-undang, peraturen, bage pe kebijakan si ilakokenna. Janah ajarindu kami, Tuhan, gelah kami labo terjeng ertoto ngenca kerna ia, tapi kami pe ngasup ngelakoken kai si itotoken kami. Gelah alu bage arah kami pe teridah kuasa pertoton si isehken kami, si rehna i bas Tuhan nari. Bagenda me pengarapen kami man bandu. Isehken kami pertoton kami, gelah isuankenndu i bas pusuh kami, gelah banci turah dingen erbuah. I bas Yesus Kristus reh kami ngadap man bandu. Amin. Kekelengen Tuhan, seh me paksana kita ngataken bujur man Dibata arah persembahenta. Kata Dibata si jadi palas man banta e me kap, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku, tentu Kukelini." Masmur 50 ayat 23. Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, Mari radu ras kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 443, siendeken kari ayat 1 seh ayat 2. Guna si e, maka radu ras kita kari ersada i bas pertoton persembahen ras pertoton syafaatta. IberekenNdu kapen umur si nggedang, penampat man bangku labo kap kurang. Tiap-tiap wari berekenNdu gagah, bas ngaturken jabu berekenNdu pemeteh. Kerina kita muji gelar Tuhanta. Alu ukur tutus, puji haleluya. IberekenNdu jine ukur si sabar, ban lias ateNdu tetap nge malem. Kerina cukupindu si perlu bangku, si nijujurkenNdu, em si kerajangenku. Kerina kita muji gelar Tuhanta, alu ukur tutus, puji haleluya. E maka genduari sepaksana sisehken me pertotonta i bas pertoton syafaat. Marilah sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bujur Tuhan, sebab igejapken kami, bicara ntah lebih ntah kurang gia si lit i bas kami, kerinana rehna i bas Kam nari. E maka sada bagin i bas kai si enggo berekenNdu man kami, enggo ka iendesken kami jadi persembahen pengataken bujur kami. Aloken Kam, Tuhan, persembahen kami enda, gelah jadi persembahen si nggeluh, si merim i adep-adepenNdu. Ermulialah gelarNdu arah persembahen enda, janah nambahi rejeki, kesangapen man kami kerina anakNdu si enggo nehkenca. Bage pe ertoto kami kerna kegeluhen kami kerinana, terkhusus i bas kami ngikuti kebaktin Pekan Doa GBKP wari si pepagi. AjariNdu kami, Tuhan, gelah kami pe tetap nikapken ukur kami, waktu kami, guna ngikuti Pekan Doa enda. Gelah alu bage, Tuhan, tuhu-tuhu kami enda jadi anakNdu si setia i bas ersembah man baNdu. Bage pe ertoto kami man baNdu, e me kap kerna pemimpin kami. Si i bas berngi enda, bas wari enda kami ngerana dingen isuruh ertoto guna ia. Subuk presiden kami rikut ras kabinetna kerinana. Bage pe TNI, Polri, termasuk pe tenaga medis i japa pe ringan. Tuhan, pasu-pasuNdu kerina anak-anakNdu enda. Terkhusus i bas ia rukur merancang program, merancang kebijaken, ngelakoken kai si iperluken gelah banci min arah kepemimpinen kerina anak-anakNdu enda, subuk i bas tingkat pusat bage pe i bas tingkat si kitikna kal, e me kap tingkat kepala lingkungan i belang-belang negara kami Indonesia enda. Pasu-pasuNdu ia, Tuhan. Mungkin ia pe latih kal nge akapna. Mungkin ia pe gulut kal nge ukurna. Tapi ertoto kami man baNdu, gelah min pegegehiNdu ia, bereken Kam semangat gegeh si lebih, Gelah alu bage Tuhan, i bas kesuliten si inanamina genduari, tetap lit gegeh si prima si rehna i bas Kam nari. Makana bereken Kam kesehaten pe, tambahindu kepentarenna, pasu-pasundu ia ras seisi jabuna. Bage pe i bas ia ndahiken dahinna, ilakokenna alu mehuli. Bage pe ertoto kami man bandu, e me kap kerna kerina warga negara Indonesia. Tuhan, kebiasaan budaya kami si kidekah enda, si tuhuna melala kal si petembil ras kai si harusna ilakoken. I tengah-tengah bangsa kami, tengah-tengah kegeluhen kami erdandanken pandemi COVID-19 enda. E makana genduari kami mindo alu meteruk ukur, gelah banci min kami menciptakan kegeluhen si mbaru, cara hidup yang baru. Mungkin kedekah enda meriah kal akap kami nggeluh uga ate-ate kami saja. Tapi genduari kami diajak hidup yang baru, mendisiplinkan diri, kesadaran diri. E makana i bas enda, mindo kami man bandu gelah ajarindu kami, gelah la kami bosan, gelah tetap meriah ukur kami ngelakoken si mehulina, Tuhan. Bicara la kal gia akap kami mesunah ngelakokenca, tapi adi enggo e kari rusur si ban kami, tentu ngasup kami dalankenca. Gelah bagi kai nina Presiden kami, berdamai dengan virus corona. Banci kami berdamai, Tuhan. Ijalani kami kegeluhen kami alu mehuli, rikutken aturen-aturen si isehken pemimpin kami, si tek kami rehna i bas Tuhan nari. Bagenda me pengarapen kami man bandu. Ipasu-pasundu pe kerina si enggo terpapar, si genduari paksana dalam proses perawatan. Gelah Tuhan alu kuasa Kesah Si Badia, alu darehndu Tuhan ibersihkenndu kerina dirina i bas virus corona enda nari, gelah sehat ia i bas waktu si tentukenndu. Bage pe, kerina kalak si paksana mengisolasi diri pe, Tuhan si mereken kinigenggengen. Rikut ras kerina anak-anakndu si enggo leben ngadap Kam erdandanken virus enda, gelah keluarga si itadingken e pe banci megegeh i bas ngalakenca. Enda me pengarapen kami man bandu, Tuhan. Isehken kami pertoton kami rikut ras persembahen perpulungenndu, i bas Yesus Kristus, si jadi pematang kegeluhen kami. Amin. Ertotolah, isehkenndu syafaat, pemindon, pertoton, ras pengataken bujur man Dibata guna kerina manusia, guna raja-raja ras kerina si erkuasa, gelah banci kita nggeluh senang dingen dame. Erkemalangenlah man Dibata alu lagu langkah si payo, enda me si mehulina dingen si ngena ate Dibata si ngkelini kita. Sangap kal bangsa si ipimpin kalak si erkemalangen man Dibata, bali min raja ras udan si naktak i bas mbalbal, bagi udan meder ngelitapi juma-juma. Guna mpeteguhi perpadanenta enda, mari radu ras kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 297 ayat 1 seh ayat 2. Man bandu. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah dingen bengketilah kegeluhenndu. Tetaplah buat bagindu guna notoken pemimpin bangsa, guna mpegegehi kam, alokenlah pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, mari tetap sijaga kesehatenta ras sipesikap dirinta guna ngikuti kebaktin pekan doa i bas berngi si peenemken i bas wari si pepagi, dingen mari tetap kita semangat. Salam sehat man banta kerina.